if Eve was Jamaican? Evie B. Sir P, mi busy right now, man. A wah? A just talk mi a talk to yuh, Evie B. Sir P, wah yuh want? So wah di big man seh yuh can do now? Him seh wi nuh fi eat from dat tree deh. Cause wi dead. A dat him tell yuh? Mek yuh nuh go ask him. No, man, yuh nah go dead, sister. Alright, mi waan taste it. Yeah, man, mi all have some sample fi yuh, yuh know. Dat one yah too fluxy. Gi mi one next one. Dat one yah too likkle, man. Evie, just cool nuh, man. A work mi a work, yuh know. Den dis as cheap, yuh nuh gi mi last one. Hey, a mi a di father of trickery, yuh know. And yuh a come try trick mi. Adam, come taste di apple yah. Yo, dis nice, eh. What is this have you done? Father, I want yuh know seh di woman weh yuh gi mi, yuh know. You are now cursed. Hey, yuh know seh a fi yuh fault mek dat happen. Wah yuh mean by a my fault mek dis happen to wi? No yuh gi mi something fi eat. No yuh shoulda tell mi nuh fi eat di apple. Mi nah nyam nothing from yuh again, yuh hear mi? Nothing mi nah nyam. Oh. Baby, wah gwaan? Kinda hungry still, yuh know. A wah yuh a mek fi dinner? Oh, so now yuh waan sing ting fi eat cause a dinner time? No, true mi did upset, but mi a seh, well, since yuh nah go eat nothing from mi again, yuh see, mi nah gi yuh no dinner. Not today, not ever. Bombastic side eye. Jamaican woman, a sugar and salt. Some a dem a chinal and wi